Maysa kadagiti gagangay nga karit kadagiti manalon ket ti aduunay nga supply tinateng nga mangituntunda itinababa nga presyo dagitoy. Dagiti ti makagapo nga dadung mga manalon ket baybay-andan nga ma-over wenno madadael dagiti mulada nga nateng kadagiti garden imbis nga apitenda dagitoy. Dadumamet ti mangibeleng kadagiti apida gaputa ad-adalaeng nga magastusan da no ilako da dagitoy. Ngem tapno masolusyon ang daytoy nga parikot, may isa nga programa ti nayuswat diti probinsya ti Benguet. Dito yung programa ket mawagan iti Agri-Innovate, Development, and Piloting of Supply Value Chain Solutions for Excess Supply and Resource Recovery of Vegetables in the Cordillera Administrative Region. Naiswat dito baban iti maysa nga Memorandum of Agreement nga pirmaan ni Governor Melchor Diclas ken dagiti opisyales dagiti nagduduma nga ahensya ti gobyerno. Itinaso ang programa ti Benguet State University ti agserbi kas lead implementing agency ngem punwan daytoy ti Department of Science and Technology, Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources, Research and Development wenno ti DOST PCARD. Panggap ti programa nga solusyonan ti parikot no mapasaran ti aduunay nga supply tinateng ken mapabasi ti pukaw dagiti banalon baban iti Innovative Supply and Value Chain Solutions nga pagnumaran dagiti manalon iti Cordillera. Tinaso ang programa ket dadan iti patapasat ti umuna ket supply chain coordination para itinatdateng iti resyon. Ti may kadwa ket waste to value agriculture. Ti may kadlo ket improved pre- and post-harvest protocols para gadagiti napili nga highland vegetables. Ken may kapad ket ti nutrient return program tapno maimanihar dagiti sobrang nga supply tinateng ditoy resyon. Ngamno kasanung agkurya dito nga programa mga kabombo ket dayta trumbeng nga padaanan dagiti kakailian nga manalon ditoy resyon Cordillera. Para iti agriculture segment, Good Morning Philippines, ibagabi ni Bombo Alfred Pudsog, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo!